Иара иԥсадгьыл ахь лассы-лассы дзаауам, иани иаби Ҟарачы-Черкесск инхоит, иара Москва дыҟоуп. Ахра Ҭаниа изы аҟазара зегьы ирыцкуп, еснагь уи аизырҳара, аиӷьтәра абри ауп хықәкыс имоу. Ахаан иџьабаа алҵшәа игәы иамыхәац, ԥхьаҟа аҩада ахалара, абри азы ааԥсарак ҟамҵаӡакәа аус улатәуп, ухы уамеигӡароуп ҳәа иԥхьаӡоит арԥыс. Смотря на своего отца, как он работает, не знаю, внутри моего сердца проявилось желание заниматься этим искусством. И я сознательно выбрал эту профессию. Было очень трудно, но, преодолев трудности, полюбив это, без любви ничего не достигнешь никогда именно в этой профессии. Сколько в жизни я вот танцевал, никогда себе я не нравился. Никогда в жизни не было такого, чтобы вот сегодня было хорошо. Никогда. Постоянно ты стремишься лучше, лучше усовершенствуешься. Ахра иаб, еицырдыруа ахореограф Валери Ҭаниа, Ҟарачы-Черкесск аус иуан. Уаҟа уи еиҿкааны иман аҳәынҭқарратә ансамбль «Эльбрус». Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Валери Ҭаниа иԥсадгьыл ахьчаразы дааит. Аиааира ашьҭахь уи Ҭырқәтәыла еиҿикааит ансамбль «Редада». Шықәсқәак рнаҩсан дхынҳәит Ҟарачы-Черкесск-ҟа. Уа еиҿикааит аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Меркурий». Иазгәаҭатәуп уи ишалаз аԥсуа кәашаҩцәагьы. Валери Ҭаниа иԥеиҵбы Ахра Черкесск ашкол даналга, дҭалоит Аҟәатәи акультура лашаратә ҵараиурҭа. Сынтәа Ахра дҭалеит ГИТИС абалетмеистертә факультет. Ахра дхәыҷы аахыс дкәашоит, 10 шықәса профессионалк иаҳасаб ала. Сара саб имҩа сықәлеит, уи сиҿыԥшуеит. Акәашара аҟазара сыԥсҭазаара азыскыр сҭахуп, иҳәоит арԥыс. Ну, это правда, очень трудно этой профессией заниматься. Когда ты выбрал этот путь, надо идти до конца и достигать цели. Ахра 14 шықәса анихыҵуаз Ҭырқәтәылаҟа дцеит, уа еицырдыруа ансамбль Хьурем Сулҭан далалоит. Уи ансамбль инанагӡоит жәлар рыкәашарақәа. Был 14,5 лет, я попал, такой ансамбль создавался, Хюррем Султан. Роксолана такая была, и вот на этом как бы сюжете... Супруга, да, Сулеймана. Супруга Сулеймана. И вот на этом сюжете создавалась, как бы вот, турецкую книгу на сцене они пытались выпустить и выпустили, и я вот там работал 1,5 года. Это был такой ансамбль, вот Night of the Sultans такой ансамбль был, он был Sultan of the Dance, на основе его были танцы, народные танцы и модернизированные танцы народные были. Там не только был именно турецкие танцы, там все танцы были, и вот я там тоже работал. А ходил. Танцы народов Кавказа? И кавказские танцы были, где-то и кусочек абхазского танца там наблюдалось, и северокавказских танцев именно. А куда поставят, туда и танцевал. Халай, такой танец, курдский танец был. Потом Карадениз, то, что в переводе обозначает Черное море. Танцует побережье Черного моря, оттуда взят этот танец, который входит в рекорд Гиннесса, этот танец. По быстроте, а именно движения, там, по быстроте ног и в такт ног, сколько они делают, там, высчитали, и вот в рекорд мира этот танец входит. Вот эти танцы я и танцевал. Абар хышықәсоуп Ахра Ҭаниа Москва дыҟоуижьҭеи. Уи далоуп Игорь Моисеев ихьӡ зху жәлар рыкәашарақәа аҳәынҭқарратә академиатә ансамбль. Адунеи аҿы еицырдыруа ансамбль аҟны акәашара даара иҭакԥхықәроуп Ахра изы. Иара заҵәык иоуп аԥсыуас уи ансамбль иалоу. Иара иоуп ҳтәыла ахаҭарнакра азызуа. Ус анакәха, зегь рыла дҿырԥшыгазароуп. То я там представляю абхазский народ, абхазов. То, что они смотрят на меня, как я разговариваю, как я себя веду. Это они когда каждый раз заходят, у нас вот в раздевалке среди танцоров, там вот у меня друг есть Олег Чернасов, заслуженный артист Российской Федерации. И вот он у меня спросил один раз: «Почему ты, Ахра, встаёшь, когда я постоянно захожу и вообще, когда все заходят?» — говорит. Ну, я ему объясняю, у нас в народе, в наших традициях и обычаях, которые нельзя терять, так, когда заходит или младший, или старший, у нас встают во весь рост и приветствуют того человека, который зашёл. Моисеев ихьӡ зху жәлар рыкәашарақәа аҳәынҭқарратә ансамбль еиҿкаан 1937 шықәса рзы. Иара адунеи аҿы раԥхьаӡатәи профессионалтә хореографиатә коллективын, адунеи ажәларқәа рыкәашарақәа апропаганда рзызуаз. Уи ансамбль акәашаҩцәа раԥхьатәиқәоуп Асовет Еидгылантәи аҳәаанырцә иқәгылаз. Игорь Моисеев ихьӡ зху акәашаратә ансамбль 60 тәыла инареиҳаны рыҟны рҟазара аадырԥшхьеит. Ари ансамбль ианашьоуп аҳәынҭқарратә медалқәеи аҳаҭыртә дыргақәеи жәпакы. Коллектив большой, 120 человек там танцоров. А если всё вместе взять, и ещё у них есть прекрасная детская студия, то в общем около где-то 368 человек. Танцуем танцы народов мира. Кавказские танцы, да, есть. Вот он, Игорь Александрович, ставил танец симт. Самый сложный танец для тебя какой? В этом ансамбле, я считаю, самый сложный танец для меня именно танец. Там просто есть и балетные акты, это разные вещи. Именно танец, наверное, самый сложный — это гаучо. То, что ты танцуешь, вот, во-первых, три человека на сцене, и танец длится 7 минут 52 секунды, и ты выбиваешь ногами ритм, как инструмент у тебя в ногах, и ты ещё должен и танцевать, и мимика, и жесты, и каждая поза. Это танец аргентинских пастухов. Ахра имоуп ҩыџьа аишьцәа, агәыбжьанытә Азамаҭ иаби иашьеи реиԥш дкәашаҩуп. Ну, как говорится, один нормальный и два танцора, так говорят. Sultan of the Dance такой ансамбль, где 4000 людей проверялось, и он попал в лучшую шестидесятку танцоров. Это вот одно из достижений его. И потом уже, когда он проработал много лет в Турции, он вернулся к отцу, и рядом с ним встал и начал работать вот в этом детском ансамбле «Ридада», то, что приезжал, вот 10 июня был концерт у них. Иҟан аамҭа Ахра дкәашартә еиԥш алшара анимамыз иоуз абаҩаԥҵәара иахҟьаны. Уи аамҭа даара иуадаҩын иара изы. Арԥыс игәнигон бзиа иибоз акәашара дахьаҟәыҭхахаз, даара асцена гәхьааигон. Аха игәабзиара анеиҭашьақәиргыла, иаразнак акәашара деиҭалагеит. Акәашара анаҩсан уи ажәеинраалақәа рыҩра бзиа ибоит. Урҭ зегьы Аԥсни аԥсуа ҵасқәеи ирызкуп. Сзанааҭ алхраҿы саб даара дсыцхрааит, аҟазара амаӡақәа сзеиҭаз ҳәа иара иоуп. Уи исабжьиго ахааназы исхашҭуам. Асцена уанықәло уҟазарала ахәаԥшҩы дхухуазароуп. Саб абарҭ иажәақәа еснагь исгәалашәоит, иҳәоит Ахра. Отец вложил в меня всё. Я раньше занимался чуть борьбой, чуть футболом. И как-то был по данным не расположен вообще к танцам. Ноги были кривые. И никогда я в жизни не забуду, когда отец, уже ночь была, где-то часов 9-10 вечера, и я молодой, он сидел под станком, прям на полу, и вот так брал двумя руками и сжимал мои ноги, чтобы вот эту кривоту убрать у меня. Это было очень трудно, как бы. Не больно? Больно. Я ещё жаловался: «Па, мои друзья там гуляют, я хочу с ними быть». Первое правило для танцора — это поведение на сцене его. Очень важно, ты когда стоишь в массе, чтобы ты, как ты стоишь, как ты, вот пот с тебя идёт, что ты его не должен вытирать руками, как ты должен себя вести, какой у тебя должен грим быть. Всё вот это он говорил мне, как ты должен одеваться, правильно одета черкеска, чтобы, а то некоторые сейчас танцоры наблюдаются, ремень там, черкеска полуоткрытая, такое не должно быть. Ты должен зритель гипнотизировать, ты должен уметь им, как дирижёр дирижирует, ты должен дирижировать этим, вот зрителем. Вот до такого, когда ты доходишь, это непередаваемое ощущение просто. Это ты потом думаешь, вот не зря я работал, не зря я вот столько часов провожу в зале. Мечта это у меня, чтобы мы имели именно большой коллектив. Не знаю, те танцоры, которые разбросаны в данный момент по всему миру, лучшие танцоры, если взять по отдельности, как личности, чтобы мы рядом встали, потому что мы в данный момент уже государство, чтобы мне не говорили, как я в Катар приехал, спрашивают: «А что такое, what is this Абхазия?» Я говорю: «Абхазия», я говорю, вот так, а что это? Чтобы у нас так не спрашивали, через культуру, чтобы мы это показали и были на мировом уровне. Ахра Аԥсны дук даанхом, мышқәак рыла уи деиҭахынҳәуеит Москваҟа. Хара имгакәа Моисеев ихьӡ зху акәашаратә ансамбль агастрольқәа рахьы амҩа иқәлоит. Раԥхьа Германиаҟа, нас Еиду Америкатәи Аштатқәа рахь, анаҩс Франциа. Аха Ахра игәазыҳәарақәа зегьы ирыцкуп Аԥсны ихатәроу акәашаратә студиа аартра.